Inyong yang kasih tahu, pernah lihat burung yang tatapannya bikin merinding? Ini dia, burung poto. Malam-malam, matanya nyala kayak lampu bohlam. Dia jago banget nyamar jeti batang pohon mati. Sampai-sampai orang lewat gak sadar kalau itu burung. Matanya gede banget, mulutnya lebar. Kombinasi antara lucu sama horor. Kalau dia mangap, astaga, langsung kaget campur ngakak. Inyong yang kasih tahu, biar kamu gak cuma wow, tapi juga paham. Tapi nenek tatapannya koyongan nih, ketemu pas melipir neng alas yo kaget. Rek,